Se trata de un grupo misterioso que ha publicado una serie de rompecabezas y desafíos en línea desde 2012. Todo comenzó en el foro de 4chan con una imagen anónima la cual contenía el siguiente texto: hola, estamos buscando a personas inteligentes y para lograrlo hemos creado un test, así que esta imagen contiene un mensaje oculto: buena suerte y esperamos conocer a los pocos que lo logren. La imagen contenía un mensaje codificado en el cual tenías que cambiar todas las letras siguiendo un patrón para que al final te mandara a Reddit, donde te encontrarías con un rompecabezas aún más grande para acto seguido obtener un número de teléfono, el cual te daba otro rompecabezas que te mandaba a una página con diferentes coordenadas principalmente en Estados Unidos y Europa, pero ¿qué había en estas ubicaciones? Pues bien, cuando ibas justamente a estas coordenadas había hojas impresas con el logo de 3301 y un código QR. Para no hacerte el cuento largo, al final únicamente una persona llamada Joel Erickson fue capaz de resolver el acertijo por sí solo, ya que las demás personas que lograron avanzar lo hacían en grupo o con el mismo progreso de Erickson. Al final de todo esto, las personas recibían un mensaje con el lema: felicidades, nosotros te contactaremos. Así fue en 3 ediciones que fueron llevadas a cabo con el mismo proceso, solo que rompecabezas distintos, hasta que en el año 2016 publicaron lo que sería el rompecabezas más difícil de todo internet. Se trata de un libro escrito por ellos mismos, solo que usando runas completamente. Hasta el día de hoy este rompecabezas sigue sin ser resuelto y los que lograron llegar a la fase final de las primeras 2 ediciones al parecer aún no han sido contactados. Pero entonces, ¿cuál fue el fin de todo esto? Una simple estrategia de marketing que ya va para 10 años, otros creen que se trata de alguna organización gubernamental o simplemente de alguien ocioso. Al final creo que nunca lo sabremos, ya que es importante destacar que la verdadera naturaleza y objetivo de si cada 3301 sigue siendo un misterio.